Selâm aleyküm, haberler vaqtı, efirde Zaman, studiyada Ayşe Haybirdi çalışa. Qırımda Rusiye prezidenti saylavlarınıñ teşkil eticilerge qarşı Ukraina sanktsiyalarını işletilecek. Bu aqta Ukrainanıñ tış işler naziri bildirdi ve Qırımda qanunsız saylavlardan soñ insanlarğa qarşı sanktsiyalar cedveli daa da keniş olacaqtır. Україна буде працювати над розширенням санкційних списків після проведення виборів в Криму. Політичні наслідки – це як мінімум невизнання правомірності проведення виборів на території тимчасово окупованої АРК. Avropa parlamenti Rusiye ve Azerbaycanda planlaştırılğan saylavlarğa resmiy közeticilerni yollamacaq. Bu aqta Avropa parlamenti öz saytında bildirdi. Ve budan da ğayrı, qayd etile ki, eger bir de bir Avropa parlamentiniñ vekili saylavlarğa barmağa qarar alsa, bu onıñ şahsiy alınğan qararı olacaqtır, Avropa Şurasınıñ buña iç bir alâqası olmacaqtır. Qırımda Ukrainada ğayrı qanunsız başqa devlet sıñırlarından kirgenlerge qarşı Amerika Birleşken Devletleriniñ sanktsiyaları işletilecek. Bunı Amerika Birleşken Devletleriniñ Devlet departamenti vekili Kurt Volker bildirdi. Onıñ fikirine köre, böyle yarımadanıñ qanunsız ziyaretleri tek siyasetçilerni degil de, adiy insanlarğa da yasaq olmaq kerek. Kurt Volker işğal etilgen Qırımnı Donetsk ve Lugansknen qıyas ete ve farqlarnı tek Qırımnıñ sıñırında silâlı çatışuvlarnıñ yoqlığında köre. Важливо, що США, ЄС, Україна та інші країни не визнають російську анексію Криму. Я думаю, що настав час подумати про те, як ми можемо зробити нашу позицію більш жорсткою, включаючи наслідки за поїздки, торгівлю і бізнес-контакти з цією територією. Advokat İbragim Tatiyev İslâm merkezinden tintüvlerinden ve diniy ayırımğa qarşı SBU binasınıñ yanında bir kişilik narazılıqqa çıqtı. Onıñ aytqanına köre, o, Kiyevde İslâm medeniy merkezinde keçirilgen tintüvlerden soñ yayınlarğa malümatlarnı ögrenip, uquq qoruyıcılarnıñ tarafından yapılğan bir sıra qaide bozğunlıqlarını körip, olarğa qarşı taqiqat işlerini talap ete. По этой модели в России сначала подбрасывали так называемую запрещенную литературу, а потом от имени мусульман взрывали российские города, дома, здания и гибли люди. Следующим раундом будут взрывы, чтобы нагнетать обстановку в Украине. То, что нужно нашему северному соседу. Ukraina uquqqoruyıcılarınıñ taqımı salı künü Kiyevdeki İslâm medeniy merkezinde basıp kirip, olarnıñ arasında prokuratura, SBU ve polis hadimleri bar edi, olarnıñ diniy edebiyat satılğan tükânlarnı qapılarını bozıp kirip, başqa bir tükânda olmağan evel kitaplarnı ketirip taşladılar, soñra ise yasaq etilgen edebiyat tapılğanı aqqında ilân etildi. Bu uquqqoruyıcılarnıñ areketlerine Meclis reisi Refat Çubarov öz itirazlarını bildirdi. Onıñ fikirine köre, Ukraina uquqqoruyıcıları areketleri Rusiyeniñ mahsus hızmetleriniñ Qırımdaki areketlerine uyğun. Şimdi advokatlar İslâm medeniy merkeziniñ hadimleriniñ insan aqları bozğunlığı sebebinden mahkemege ariza azırlay. Tünevin üyleden soñ Qırımnıñ memuriy sıñırında ğayıp olğan Abdulla İbragimov bugün sabahtan sabahlarğa yaqın tapıldı. O, Hersondan Qırımğa qayta edi, amma belgilengen vaqıtqa evge kelmedi. Yigitniñ telefon bağı da üzülgen edi. İşğalcilerniñ çeşit organlarında türlü malümatlar berildi. Soñra aq qorçalayıcılar kerçegini araştırıp, Abdulla İbragimov bütün vaqıt Armânsk keçit noqtasında tutulğanı aqqında bildiler. Anda onı FSB hadimleri sorğundan keçirip urğanlar, soñra ise geceniñ keç vaqtında yibergenler. İşğalcilerniñ Abdulla İbragimovna qarşı yapılğan bu areketlerniñ sebebi belli degil. Сейчас мы здесь, в полиции, никаких заявлений не писали. Это будет написано уже непосредственно Абдуллой о том, что он был избит и. заявление о преступлении, о том, что к нему применялись противозаконные меры. Это будет уже сделано завтра утром. Он настолько избитый, даже не в состоянии объяснить, как он доехал и что с ним. Qırımda dört yıl evelsi, 2014 senesi yüz bergen adiselerni hatırlamağa devam etemiz. Martnıñ sekizi, yarımadada biñlernen qadınlar tınçlıq içün ve Qırımnıñ işğaline qarşı mitingge çıqtı. Martnıñ doquzı, kene de Ukraina tarafdarlarınıñ, hususan, Taras Şevçenko abidesi yanında miting ötkerile. Tamam şu künü onıñ 200 yıllığına yıllığını da qayd eteler. İşğalciler ise şu vaqıtta Rusiye Qırımnıñ zapt etüvine ve anda öz küçlerini arttıruv içün çalışa. Это что это такое? Опомнитесь, люди! Я за мир и за Украину. Не входить в состав участковых и окружных избирательных комиссий, не давать своего согласия на включение в списки избирателей. На улицы надо выходить и показывать свое отношение к референдуму. Я не вижу их будущего в этой стране, которую нам собираются сделать. Ukrainanıñ 30 internet resursları işğal etilgen Qırımda bütünley ya da qısmen qapalı. Bu aqta Qırımnıñ aq qorçalayıcıları esabatında haber berile. Qırımnıñ çeşit şeerlerinde teşkerüvni keçirmek içün saytlarğa beş çeşit provayder vastasınen bağlanmağa tırıştılar. Qarasuvbazar, Aqyar, Aqmescit, Keriç ve Yalta şeerinde Pyatnadtsat minut, Yevropeyskaya pravda, Gromadske radio, Ukraininform ve daa dört internet haber vastaları qapatıldı. Budan da ğayrı, aq qorçalayıcılar ATR telekanalınıñ saytı Keriç, Yalta ve Aqmescitte blok etilgenini bildirdi. Bu taqiqatlarnıñ esabat neticeleri Qırımda söz serbestligine basqı olğanı tasdıqladı. Moskvada belli coğrafçı alim, yazıcı ve tarihçı Murat Aciyev bu dünyanı terk etti. Alimler arasında onı Murat Acı kibi tanıla edi. O, belli türkşınas olaraq türkiy milletlerniñ tarihı aqqında cesür hulâsalar çıqara edi. Bu sırada türkiy milletlerniñ Altay Altayda şeklenip peyda oluvıdır. Marat Aci 400 maqale ve 30 kitabınıñ müellifidir. Sedi ve kibris terekleri yerinde yañı evler, tünevin Yaltada yalı yanındaki parkında daa bir çoq qatlı ev qurmağa başladılar. Şu işler Qırımnıñ yalı boyu quruvlar. Yasaq etilgenine baqmadan, devam ete. Davalı leyha iş adamı Sergey Klimovğa aittir, onıñ Yaltada Şan bayırında da davalı quruv leyhası leyhasında da alâqası bar. Yerli sakinler bu işlerniñ 8 mart künü başlağanına tesadufen olmağanı dep saya, kelecekte resmiy dört raat künü bar, şu künleri qurucılar bayağı işlerni bitirmege planlaştıra, budan soñ qurulış resmiy sayılacaqtır. Saylavlarda rey berüv qutuları yanında kino, işğal etilgen Qırımda, Aqyar şeerinde Rusiyeniñ prezident saylavları künü 2014 seneniñ fevral-mart aylarında olıp keçken vaqialar aqqında vesiqalı film çekmege azırlanalar. Letopisi russkoy vesnı serlevalı film 135 kamerağa çekilecek, film çeküv meydanları saylav bölükleriniñ yanında açılacaq. Rey berüvden evel insanlar kimge minnetdar olğanını kerek olmağa hatırlaycaqlar. Filmge para işğalci Aqyarnıñ yerli akimiyeti berecek. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Kelecek yayınlarımıznı seyir etiñiz, biz ile oluñız.